Jirpo lapen jirpi atum, ilitum Karbi atomo barim along Miso Rongpo lapen Chongho Koloso atomo itum kadokave arjulong hor. Labangso Miso Rongpo lapen Chongho Koloso atomo along Vorbipi aharchi itum ketheklong do. Lobong ningthi ningthi Vorbipi atar sabrai pu angkung itum ke karjulong do. Labangso Vorbipi avo koson ma, ilitum ketheklongji avarsai abang arpik. Sitame atar koson ma pu abang lahenlo, Vorbipi atar lo. Kelang pen jongsi itum vocher atar pen pangbarlo pulote vocher atar pen kachinglet asap-o do. Sitame vocher atar pen asap-o kachiprek do. Lapen amangho lapen kelut atar arboron vochet pen asap-o kachiprek do. Lahenlo Vorbipi atar lo. Halabangso Vorbipi aphan ketheklongji aphan abang ke avarsai arpik khangjang. Kopi apot ma pulote latum aphan ketanpik nampi ajo kedo avo pinak apotsi. Sitame atar abang ke lahenlo. Vorbipi atar koson ma pulo tangte lahenlo. Ilitum Karbi aphurkimo along kesung pon amarat mareng api pen chenglok itum kachechinine ason dopik. Si itum Vorbipi alam ke arjulong bomlo tema. Sitame a-Vorbipi aphan itum theklonglelang. Lapen atar ta koson ma pu tame itum ketheklongji avarsai arpik. Si pini nanglitum aphan paklang lahenlo, lahenlo Vorbipi atar lo. Ilitum aphurkimo mate tomo barim along kedo a-Vorbipi atar lahenlo.